Саха дьахталларыттан аан бастакынан дойду бочуоттаах билиэтин ылбыт Ирина Олесова төрөөбүтэ 100 сылын көрсө бүгүн биир дойдулаахтара Уус Алдан улууһун Бэрт Ууһун нэһилиэгэ Дьокуускайга кини олоҕун кэпсиир быыстапка уонна төгүрүк остуол үөрүүлээх киэһэни тэрийдилэр. Ирина Олесова 1924 сыллаахтан ыанньыксытынан үлэлээн сылга биир саха боруодатын ынаҕыттан 802 тыһыынчалыы киилэ үүтү ылара. Ону таһынан кини көрбүт ньирэйдэрэ 170 киилэ төлөһөппүттэрэ. Онон 1936 сыллаахха Москва куоракка тыа хаһаайыстыбатын бүтүн Союзтааҕы икки сүбэ мунньаҕа ыҥырыллан, колхозтары туругурдууга үтүөтүн иһин аан маҥнайгынан бочуот знагын ылбыта. Билигин Ирина Олесова олорон ааспыт нэһилиэгэр кини туйаҕын хатаран тыа хаһаайыстыбатыгар биир бастыҥ көрдөрүүлээхтэр. Ирина Дмитриевна Олесова уонна бу атын орденнаах үлэһиттэр тустарынан кинигэ бэчээттэнэн бу бүгүн күн сирин көрөр. Ирина Дмитриевна аатынан уулуссалаахпыт. Биһиэхэ онно үп көрүллүбүтэ капитальный ремонтҥа. Бу уулуссаны капитальный ремонт оҥоһуллан бүппүтэ. Онно кини үлэлээн тахсыбыт сиригэр Кыччама сайылыгар билигин онно кыракый памятник бар.